Hátt í 1600 smit greindust í gær. Víðir Reynisson á von á að smittölur haldist áfram háar. Hann segir ástæðu jólasmita vera í miklu mæli jólaboð og vonar að svo verði ekki með gamlársboðin. Tugþúsundir hafa flúið gróðurelda í Colorado í Bandaríkjunum og fjöldi húsa brunninn til grunna. Ríkisstjórinn segir stöðuna alvarlega og á nokkrum sekúndum fari eldurinn vegalengd sem samsvari fótboltavelli. Búast má við að faraldurinn setji svip sinn á áramótafögnuð landsmanna í kvöld. Engar brennur verða á höfuðborgarsvæðinu og veitingastaðir loka klukkan 9. Lögreglan biðlar til fólks að gæta sóttvarna. Flugeldasala björgunarsveita komin lítillega fram úr sölunni í fyrra. Áhuga fólk loftgæði getur glaðst yfir því að á flestum þéttbýlisstöðum á landinu verður vindur nægur til að feykja burt svifryki á nýjársnótt. Hlustendur Rásar 2 völdu Þórólf Guðnason, sóttvarnalækni, manneskju ársins. Framlínufólk í faraldrinu var ofarlega á blaði hjá þeim sem fréttastofa tók tali í dag. Góðan dag. Alls greindust 1557 smit innanlands í gær og hafa aldrei verið fleiri. Hluti smitanna gæti verið frá því í fyrradag. Ekki verða opnuð fleiri herbergi í farsóttahúsum í dag. Meir en helmingur þeirra sem greindist í gær var ekki í sóttkví. Til að setja fjölda smitanna í gær í samhengi, 1557 smit, þá greindust í fyrstu COVID-bylgjunni samtals á síðast ári rúmlega 1800. Ég get ekki sagt þetta kom okkur óvart, það var aðeins að horfa á þetta með þeim augum að við vorum komin aðeins með hala vegna þess að sýnatöku fjöldin yfir daginn var meira en getan, svo kemur íslensk erfðagreiningin í að hjálpa okkur, þannig að við náum að hreinsa það upp, þannig að þetta dreifist kannski á tvo daga. En hérna, fjöldin náttúrulega gríðarlegur og er alveg í hámarki þess sem að svona, við höfum gert ráð fyrir, en spáleikunum voru farin að benda til þess að þetta gæti gerst og já, við eigum von á þessum fjölda næstu daga. Með fjölgun herbergja í farsóttahúsunum í gær og eftir helgi telur Víðir að til sé nóg, en ef smitin haldi áfram að vera svona mörg, þá þurfa að bæta við fleirum. Við erum þetta sko væntanlega þröngri stöðu þangað til á morgun, en þá fer þetta batnandi. Í ljósi ástandsins var ákveðið í morgun að fresta því að rýmka reglur vinnustaðasóttkví. Einangrun var stytt úr 10 í 7 daga í gær. Álagið á COVID-göngudeildina jókst mjög við það og allir vildu losna. Það var náttúrulega dálítið mikil læti að fólk vildi komast út úr einangrun í gær og ég heyrði meira að því að fólk hefði bara labbað út á hótelunum og það farsa út á hótelunum og engin vissi hvort það hefði sem sagt, verið búin að klára sína einangrun eða ekki. Þannig að þetta er að verða svolítið hægtist ástand, heyrist mér. Áttu vona því að fólk sé að hittast og gera sér glaðan dag í kvöld og hugi ekki að almennlegum fjarlægatakmörkunum eða öðrum sóttvörnum? Jólaboð lykilorðið sem við erum að heyra í smitrakningunum þessa dagana og ég vona að gamlárskvöldsboði verði ekki það sem við heyrum í næsta viku. 3500 voru skráðir í PCR sýnatöku við Suðurlandsbraut í morgun og myndaðist tíma mikil röð. Hólfríður Dani Friðansdóttir fréttamaður er þar núna. Er búið að taka öll sýnin í dag? Jú, það er búið og það er búið að loka hér. Þau ætlaðu reyndar að loka klukkan 12, en við sáum í skottið á síðustu hérna inn þegar við mættum fyrir hálftíma síðan. En hjá mér er nafna mín núna Dagný Baldvinsdóttir. Já, þetta voru svolítið mörg sýni í dag. Já, þetta voru ansi mörg sýni. Það voru svona cirka 3400 sem voru hér í PCR og kannski 1100-1200 að minnstakosti í hraðpróf. Og það er bara svona eins og við tökum oft á venjulegum 8 tíma degi. Og það myndiðist á raðis. Já, og það er kannski að hluta til líka vegna þess að fólk er að koma allir á sama tíma. Og svo líka náttúrulega er þetta bara mikill fjöld á stuttum tíma. Og við vorum líka kannski, fólk veikist líka hjá okkur og það þarf að kalla út fólk, það tekur líka tíma. En eru þið þá að boða of marga og of stutt skömmum tíma? Já, það er náttúrulega verður að reyna að koma sem flestum í sýnatöku. Þannig að kannski voru þetta óvenju margi sem við tókum í dag á þessum skamma tíma. En svo að fólk líka leiðinni í hraðpróf, heldur að það skýrist út að áramótapartíma svona að fólk vill hafa varan á? Já, einhverju sjálfsagt er að gera það. En svo eru líka þeir sem eru í smitgát og mögulega þeir sem koma til landsins og fara ekki á vellinum koma hingað í hraðpróf. En veistu hvernig gengur svo að greina þessi sýni? Já, við höfum í rauninni lítið það að segja hér.
En það verður örugglega allt kapp lagt á að greina þau sem fyrst en það getur auðvitað tekið lengri tíma því það eru svo margir. Og það verður opið hér alla helgina? Já, það verður opið á morgun frá 12 til 3 og svo venjuleg helgaropnun á sunnudaginn 9 til 3. Takk fyrir og við fylgjumst áfram með þessu en kveðjum hér frá Suðurlandsbrautinni í bili. Takk fyrir þetta Dagný og Dagný. Og við skiptum gír og förum út í heim því tugir þúsunda hafa þurft að flýja heimili sín vegna gróður elda í Colorado í Bandaríkjunum. Þar hafa verið miklir þurrkar og íbúi segir ástandi líkt og eftir kjarnorkusprengju. 30.000 íbúar í bæjunum Superior og Louisville hafa lagt á flótta. 600 hús hafa brunnið til grunna. You know, houses and things, it sounds cliché-ish, but houses and things can get replaced. I just want to make sure that I'll be okay and my animals okay and you know hope my neighbors have all heeded the warning. Miklir þurrkar hafa verið undanfarið. Eldarnir hafa færst í aukana síðan í gær vegna hvassviðris og ná yfir 7 ferkilómetra svæði. Sex hafa slasast og óttast öryggi margra því eldurinn nálgast enn þéttbýlla svæði. With no warning. Gusts of 100-110 miles an hour. Can and have moved this fire down a football field in a matter of seconds. Very little time to get out, very little time to even get the most important parts of your life. I would imagine this is what a nuclear attack would look like. It's just, I feel so badly for the people in the homes back there. It's awful. And my house is where all those flames are. Hopefully not, but it's just on the right side of Dillon, and we were told to evacuate about 3 o'clock. And what was that like getting out at that point? It was as we were going down the street to get out of there, the fence was on fire all along the side of us. So. Eldarnir eru þeir mestu í ríkinu í seinni tíð. Skelving greip sig á veitingastæði Superior í gær þegar eldurinn nálgaðist hratt og fólk forðaði sér á hlaupum. Fjöldi fólks kveður árið með flugeldum, blysum og stjörnuljósum. Kristín Sigurðardóttir við flugeldasölu björgunarsveita í Hafnarfirði. Hefur verið stöðugur straumur fólks í morgun? Já, það hefur verið stöðugur straumur og hann hefur svolítið þyngst sem þau hefur liðið á morguninn. En áður við byrjum að tala flugeldana, ætlum aðeins að spá í hvernig það verður fyrir þá sem eru svona viðkvæmir fyrir flugeldaríkinu og suðurríkinu. Þorsteinn, þarf fólk hafa áhyggjur af suðurríkinu í nótt? Sko, allan með hvernig spáin þá hérna á höfuðborgarsvæðinu, þá svona 6-7 metrar ákveður austan átt sem ætti vera að nóg til að feykja mengunin nokkuð ákveðið burtu, samt ekki það mikið að það geta skjótt upp, en aftur á móti kannski á Akureyri spáð svona áttleys og hægviðri, þannig að þar geti safnast upp mengun. Og þýðir eitthvað að draga fram grímundar sem fólk á að nota þessa dagann í búðum og svoleiðis? Sko, þeir sem eru mjög viðkvæmir fyrir í öndunarfærum og vilja verja sig gegn þessari mengun, þá virka þessar COVID-grímur í raun mjög lítið. Þá þarftu helst að vera með einhverjum svona sem kallar P3-grímur sem fást í byggingarverslunum. P3 er best, P2 er svona, virkar mjög vel og halda sér inn í þeir sem eru viðkvæmastir en hérna. En nú var breytt flugeldareglugerð Gísli. Það núna ekki sko bannað að selja flugelda sem orðnir 2 ára eða meira. Þá minna öryggi flugeldasölunni? Nei, ég myndi nú ekki segja það. Þetta snýst meira að samræma reglugerði við önnur Evrópulönd og svo erum við með hérna geymsluaðstöðu, einu vottuðu flugeldageymsluna á landinu. Þannig allavega hefur þetta ekki áhrif á okkar vörur. Og hvernig hefur nú flugeldasalan verið? Hún hefur bara farið mjög vel á stað og svona pikkað upp núna. Mesta salan yfirleitt eftir hádegi á gamlársdag og það bara stöðugur straumur og mjög ánægð með þetta. Aðeins meira heldur en í fyrra? Já, við hugsa það. Sí, aðeins svona pínulítil hækkun. Og við bara minnum fólk á að setja upp gleraugun, ekki bágra yfir flugeldana þegar skotið upp og kíkjum á smá sýnishorn hérna í dagsbirtunni.
Einmitt, Elín Björk, þar viðrar ágætlega til flugeldaskots í dag og eða kvöld. Kvöld, já. En svo að taka við gular og appelsínugular viðvaranir. Já, þetta nýja áratlar að byrja með kvelli. Það er djúp lagð hérna suður af landi sem að gengur bara hér upp svona í róliheitum í kvöld og hérna, það fer nú að blása við suðurströndina strax um miðnætti. Þannig að til dæmis í Vestmannaeyjum og við suðurströndina verður nú orðið svona 20 metrar kannski þar. Allavega þar sem ekki skjól fyrir austanáttinni. En á morgun þá erum við nú að tala svona austan og norðaustan 20-30 metra á sekundu. Ekkert ferðaveður? Ekkert ferðaveður. Það hríð á austanverðu landinu og væntanlega kóf líka á norðaustanlandi þó þar sé hægari vindur og kviður yfir 45 við suðurströndina og mjög hvasst líka á norðvestanverðu landinu. Þannig að það ekkert ferðaveður, ekkert útivistaveður, ekki vera að fara í fjallaskíði eða jöklaferðir eða annars líkt. Og hérna, en það svo miklu betra veður á sunnudaginn, þannig að það bara langbest að slaka á nýjumstak. Já. Vera það sem maður Fara svo út á sunnudag og taka til og í göngu. Já, þú fyrir nánar yfir þetta hér rétt og eftir. Takk fyrir. Takk. Samninganefndir Félags grunnskólakennara og Sambands íslenska sveitarfélaga undirrituðu í gær nýjan kjarasamning sem gildir frá áramótum og út mars 2023. Nú gildandi kjarasamningur rennur út í dag en þetta í fyrsta sinn sem sveitarfélög og grunnskólakennarar undirrita nýjan samning áður en gildandi samningur rennur út. Kjarasamningurinn fer nú í kynningu meðal grunnskólakennara og niðurstaða atkvæðagreiðslu um hann liggur fyrir 14. janúar. Lögreglan biðlar til almennings að gæta að sóttvörnum þegar áramótunum verður fagnað í kvöld. Ekki stendur til að banna fólki að koma saman á opnum svæðum til að skjóta upp flugeldum. Annað árið í röð setur faraldurinn svipsinn á áramótafagnað landsmanna. Fjöldatakmarkanir miðast við 20 manns en 200 mega koma saman ef allir hafa farið í hraðpróf. Lögreglan hefur gætt þess að veitingahús fylgi settum sóttvarnareglum og engin breyting verður á því í kvöld. Við verðum með hátt í 30 lögregluþjóna á vakt í kvöld og hérna en kvöldi í kvöld náttúrulega verður að mörguleiti öðruvísi heldur við erum vön skemmtanahaldið. Það náttúrulega veitingastaður og skemmtistaður mega bara vera opnir til 9 og allir út klukkan 10. Þannig að nú við búið að vera nú ekki margir þar nema kannski hinni erlendu ferðamenn sem eru mikið hér á landi. Engar brennur verða á höfuðborgarsvæðinu en Skúli segir viðbúið að fólk komi saman á opnum svæðum til að skjóta flugeldum og ekki standi til að banna fólki að gera það. Götum við Skólavörðuholti í miðborginni verður lokað líkt og undanfarin ár til að tryggja öryggi gangandi vegfarenda. En við erum ekkert að hvetja fólk til að koma þangað en við verðum ekkert þar að stíja fólki í sundur. Það náttúrulega tveggja metra regla og hérna, fólk verður að viðhafa þessar sóttvarnareglur alveg í hvívetna. Margvíslegar breytingar verða á gjaldskrá hins opinbera áramót sem ýmist létta eða þyngja pyngjuna. Breytingar verða á þrepaskiptingu tekjuskatts einstaklinga. Þrepið úr lægsta þrepi upp í miðþrep hækkar 370.000 krónur og þrepið úr miðþrepi í hæsta þrep hækkar rúma milljón. Hinnar árlegu verðlagshækkanir á áfengi, tóbaki og eldsneyti taka gildi og hækka krónutölugjöldin 2,5% þetta árið. Útvarpsgjald hækkar sömu prósentutölu. Þá hækkar lágmark bifreiðagjalds 1000 krónur til viðbótar við 2,5% af verðlagsuppfærslu. Á móti hækkar persónuafsláttur 3000 krónur á mánuði og koma þær kjarabætur ofan á samningsbundnar launahækkanir sem taka gildi áramót. Þannig hækka mánaðarlaun rúmlega 17.000 krónur samkvæmt lífskjarasamningnum. Barnabætur hækka sömuleiðis 5,5-5,8% og skerðingamörk hækka sömuleiðis. Hjá fyrirtækjum hækkar tryggingagjald úr 6,10% í 6,35%, en gjaldið var lækka tímabundið í byrjun árs vegna kórónuveiru faraldursins. Þá hækka einnig gjaldskrár hinna ýmsu sveitarfélaga. Í Reykjavík til að mynda hækka sundmiðarnir 4-6% og sorphirdugjald hækkar 10,5-23,4% eftir því hvaða litur á tunnunni. Þá hækka leikskólagjöldum 4%, rétt eins og fæðisgjöld í leikskólum og mataráskriftir í grunnskólum. Áramótabrennur og flugeldasýningar hafa verið slegnar af víðast hvar á landinu vegna faraldursins. Sumstaðar hefur þú verið hlaðið í brennur sem fólki gefst færi á að njóta, en helst bara úr bílnum sínum. Einslík bílabrenna í Þorlákshöfn og þar Alma Ómarsdóttir fréttamaður.
Já, áramótabrennu og flugeldasýning verður hér venju samkvæmt við Óseðabraut og við Þorlákshöfn. En já, það eins og huga vegna koronaveiru faraldursins. Grétar, hvernig verður séð til þess að fólk fari eftir sóttvarnarreglum? Já, við erum alltaf bara fyrst og fremst að biðla til fólks að huga að sóttvörnum og virða þær takmarkanir sem í gangi. Hér alltaf eins hátt til lofts og vítt í veggja eins og hugsast getur, þannig að það auðvelt fyrir fólk að athafna sig hérna á þessa brjóta neina reglur. Svo alltaf auðvitað bara hægt að njóta úr bílnum ef hérna fólk kjósi það, enda næg bílastæði hér. En mitt. En það að ýmsu öðru að huga. Veður hefur verið mjög þurrt hér á Suðurlandi og gróður þess vegna mjög þurr og þess vegna það lítið til þess að gróðureldar geti kviknað og jafnvel sett menn og mannvirki í hættu. Lárus, ja, hvað þarf fólk að hafa í huga? Fólk þarf að hafa í huga að skjóta ekki upp flugeldum þar sem hætta á að eldur geti breiðst í gróður og passa upp á að vera sent á opnum svæðum þar sem möl og annað og hafa í huga að skjóta alls ekki upp innan mikinn gróður og þar sem hætta að breiðist út. Þarf fólk að hafa eitthvað við hendina svona til öryggis? Það gott að hafa slökkutæki, til dæmis garðslöngu eða fötu með vatni og annað, þannig að ef eitthvað gerist að fólk geti brugðist við. Og svo náttúrulega bara símanúmerið 112? Já, mun eftir því ef eldur kveiknar að hringja þá strax í 112. Einmitt, takk fyrir þetta Lárus og við látum þessi loki hérna frá Þorlákshöfn og vonum að allir gangi hægt gleðina dyr í kvöld. Vonum það. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir manneskja ársins að mati hlustenda Rásar 2. Fréttastofa tók púlsinn á landsmönnum í dag og óhætt að segja að framlínu fólk í faraldrinum hafi verið ofarlega á blaði. Það Þórólfur Guðnason. Hvers vegna? Og þríeykið. Æ, hann að setja ofarlega góðar reglur. Ég myndi segja að það væri Kári Stefánsson. Hvers vegna? Hann bara svo skemmtilega hreinskilinn. Það ekkert bullshit í honum, hann bara segir þetta bara nákvæmlega eins og er. Og þú trefinn hei? Já, ég fíla það sko. Það Ragnheiður á hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Hvers vegna það? Bara hún hefur verið bara dásamleg. Þórólfur náttúrulega. Hann staðið sig mjög vel og ég get alveg hugsað mér að hann geri það. Já, mér finnst að ég hef verið Þórólfur. Hvers vegna? Hann búin að standa sig vel. Hvað veist ég? Sammála. Það hann Guðmundur Felix að þetta. Hann var ekki með handleggi og nú hann með handleggi. Það flott. Hver að þínu mati manneskja ársins? Þórólfur. Hvers vegna? Bara búin að sinna miklu starfi og búin að gera það vel þessu. Hver að þínu mati manneskja ársins? Víðir. Hvers vegna? Hann búin að vinna mjög mikið og mjög vel og ég veit ekki, hann bara svona peppari ársins, veist mér. Það Guðmundur Felix. Hvers vegna? Bara fyrir að vera jákvæður og fyndinn og skemmtilegur og með mikinn húmor. Hann þinn maður? Hann minn maður, alla leið. Haraldur Þorleifsson. Hvers vegna? Hann bara búinn að gera geggjaða hluti. Hver manneskja ársins að þínu mati? Ég held að sé bara við öll saman. Að hafa staðið saman í gegnum erfiðleikana og krefjandi aðstæður. Og virðist vera bara að koma ágætlega út úr því. Bara íslenska þjóðin? Íslenska þjóðin bara. Áramótin eru sumstaðar í heiminum þegar gengin í garð. Þessar myndir voru teknar í Auckland á Nýja-Sjálandi. Þar eins og víðar eru hátíðahöld lágstemdar en annars í varúðarskyni vegna faraldursins. Þó var nokkrum flugeldum skotið á loft og byggingar lístar upp. Í Sydney í Ástralíu var flugeldasýning haldin klukkan 9 að staðartíma á gamlárskvöld svo börn gætu líka notið hennar. En við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hátt í 1600 smit greindust í gær. Víðir Reynisson á vona og smittölur haldist áfram háar. Hann segir ástæðu jólasmita vera í miklu mæli jólaboð og vonar að svo verði ekki með gamlársboðin. Tugþúsundir hafa flúið gróðurelda í Colorado í Bandaríkjunum og fjöldi húsa brunninn til grunna. Ríkisstjórinn segir stöðuna alvarlega og á nokkrum sekúndum fari eldurinn vegalengd sem samsvari fótboltavelli. Búast má við að faraldurinn setji svip sinn á áramótafögnu landsmanna í kvöld. Engar brennur verða á höfuðborgarsvæðinu og veitingastaðir loka klukkan 9. Lögreglan biðlar til fólks að gæta sóttvarna. Loftgæði getur glaðst yfir því að á flestum þéttbýlisstöðum á landinu verður vindur nægur til að feykja burt svifryki á nýársnótt. Þá þessum síðasta fréttatíma ársins að ljúka. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 6. 16. Fréttastofan þakkar samfylgdina á árinu og óskar ykkur farsældar á því nýja.
Sjálf ætla ég að fá að bregða út af venju og þakka persónulega fyrir mig síðustu árin. Ég kveð og segi takk fyrir mig. Hafið það sem allra best og gleðilegt ár.